Kumusta na ko pu? Mayap pu, Among. Sinikat ya pu buung Pilipinas ing Sapang Bato keng Eat Bulaga. Ilben da kata ngan pu. Sayang e ku mekapakiabe uling magmisa kung first Friday. Pota sinambut ku pa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Potentiality and multipotentials. Maniwala ku pu keng akakit ku ngeni atin pang mas mayap a daratang. Ausan ita, atin ta pang potensyal. Atin pang bage agawa tamu, lagpus keng gagawan tamu ngeni. Atin pa, atin pang daratang. Ating potensyal tang reti, e ya pababa, nune payangat ya. Ating metung a artistang malambat na, matua ne, itang artista, magit ne namang 80. Pero lalung maya ne kalagu. Sabian na, deng marakal, lalung deng bie da, balamu arku ya, arku. Nang potang anak la, talakad la, lalakad la, magaral la, mayari la, mikaobra la, makatipun la, mikapamilya la, makapagawa lang bale, pagaral do reng anak da, maging matagumpe la, kaybat sasakit la gulut, kaybat miminum lang panulu, pane lang ma-ospital. Maynanu katawan, pare, aray, aray, aray. Pababa nang pababa ing bie. Balamu, life is an arc. Nya deng aliwa, lalu na reng Amerikanu, e da man buring kukutnan mu la nung nanu la edad. Mainsultu la. Kunyari mu, nanu na pu ing edad mu? Ay, katua mu na, mimua la. Kasi e da buring lulto lang matua. Kasi ing lawe da keng bie, balamu, arku ya, potang tutua ka, mibababa ka uri, mibaba ka ulaga. Ali, ana nitang artista. Ing bie tamu, balamu, it's a spiral staircase. Balu ye pu ing spiral staircase? Itang eran yang dudurut, papunta babo. Every step is going around, yes, but it's going up. E ya bababa. Kakatas ya. Papanik ya. Mas marayu ya, matas ya darasnan. That is our potentiality. E ta dapat marine keng deranan tamu, darananan. Marakal pang daratang. The potential in us is something that we should discover. There's more about Matthew. I Mateo, manyingil yang buis. Balamu, BIR ya. Dakal la reng mua kaya. Deng aliwa, lawe da man kaya, makasalanan. Pero the potentiality of Matthew was clearly seen by Jesus. Ikit nang Kristu ing potensyal, ing kakayahan, atyu kang Mateo, makalukluk a manyingil buis. As he followed Jesus' call, it was changing the life of Matthew forever. A defining moment, if I may say. He discovered his potential as a disciple of Jesus. Yes, meging yang talasuyu nang Kristu. E ne mu manyingil buis. He became a writer. Meging yang talapanyulat. At meging yang ebanghelista. Kaninu ya pu ebanghelyu ing binasa ku ngeni? A reading from the Holy Gospel according to Mateo. I Mateo mismu manyingil buis. Ikit me, ing bie na manyingil yang buis. Pero lalan me ne mu, angga ne ken, manyingil yang buis, makasalanan ya pa pin e. Ing lawe da reng tau mapilan. Pero kang Jesus, he saw the potential in Matthew. He's an apostle, a disciple, a faithful follower, and an evangelist. Pilan la pu reng ebanghelista? Atyu la ken, apat la. Ninu pu? I Lucas, i Juan, i Marcos, at Mateo. Balu yu pu ing ebanghelyu nang Mateo, metung ya kareng pekamakabang ebanghelyu. It was divided in five discourse. Lima la ding kayang structures. Kaybat ang conclusion. Kaybat kanita, metung ya kareng pinakadetalye ing kayang ebanghelyu. Pekamasanting ya yata in terms of structure. And he did not even discuss about the details of the Jewish tradition, but he kept on emphasizing the new tradition in the life of the Christians. Kabisnan na pu sumulat. Pero minuna, manyingil yang buis, pero itang potensyal na, ikit tamu, at ikit nang Jesus, e ya mu manyingil buis. The gospel is focused on the changing experiences and defining moments. We focus on the life-changing moment for Matthew, a tax collector who called Jesus as he sat in his customs post. Misan pu atin kung kilala, mag-obra ya Saudi, mag-obra ya Saudi. Balang magmisa ku ketang baryu da, nu yan, once a year, muli ya. Yan mu, bayu Pasko. Neng kai makiabe kareng choir. Pero talaga, atyu Saudi. Potang minuli ya, makiabe kareng choir. Kaya reng misa lapitan na ku, "Father, siklaud ku pu," ngana. Pota pung meyari ku mag-obra Saudi, mamuklat ku pung panaderia, ngana. Atin kung formula, ngana, pagtindan ko reng siping kung bale, sali kung bisikleta, ngana. Adenan kung pilunan nang tinape. Banta, mikapanagitan la reng siping kung bale, ngana. At magtinda ku pung tinape, ngana. O, tituanan na pu. Nyan tang meg-graduate no reng anak na, meyari no reng anak na, meg-retire ne Saudi, 60 years old ne, minuli ya keti, memuklat yang panaderia. Mikakabiayan ya pu. Ane kasi kaning kayang panaderia, peuli ne ing anak na keng Singapore para mag-obra ya keti Pilipinas. Nung e ku magkamali, atin ya pang metung a anak keng Dubai, peuli ne para sumaup ya keng kayang panaderia. Tikman yu no pu retang, neng kai sasali ku karete. Deta pung opya na gawa keng, opya la pung, ali pu, e la kundul. Yemas. Yema hopya, ngana. Yema hopya la pu. Balamu, special yang formula nita. Balu nga no karakal de sasali karen. E man mag-deliver, pi-pick up da la mu, dala do Bulacan, dala do Bataan, kareng mialiwang tindahan keti Pampanga. Sinikat ya pu. Mas makwalta ya pu kesa ngeni, kesa itang mag-obra Saudi. Ing amaman ku pu, the potential is there. Atin yang pangarap, atin pang daratang. Lagpus pa keng atiu ta ngeni. E tamu dapat lalu ing bie tamung pababa, paina, o patuali, atin pang daratang. Anya pin pu sana, itamu man, akit tamu ita, ing kekatang potensyal. Misan pu atin naman miasawa, miasawa la pu. Masanting la obra Manila, CPA la pu. Biasa la, deng miasawa. O, nyang tang mig-retire la, siguru kaba kanung miasawa la, manyali lang gabun. Potang mureng gabun keng San Fernando. Kaybat pu, o, nyang tang mig-graduate, ay, mig-graduate, mig-kay na la pu, mig-retire. Ot megumpisa la pung magnegosyu. Bal pu nang sa negosyu da, subdivisions. Karakal da pu retang S, ne? Nyang tang 60 na la, kanta la pa megumpisang magnegosyu. Masanting no obra, mig-retire na la. Pero magumpisa ya pa talaga pala ing bie dang tagumpe. Bakit? Ngeni no makapag-obra. Ila na reng papayobra. Balu yu pu pilan no reng subdivisions da? Agyang siyam, atin na. At potang pisali do reng subdivision, tambing neng yaring bale, tuklangan mu nya mu. Nya reng ibat abroad, ano kaburi karin e. Kasi ala lang oras muli, mag-supervise. Deng bale, alus pare-parehu la pu. Bagya-bagya mu ing difference, pero akit mu la, alus kasanting da. Ot CPA la, pwede palang maging engineer ing lalaki, la mag-supervise yang construction. Kaya pati babai yang keng marketing, ampong sales. Pwede pala kaybat ning kekang retirement, atin ka pang pwedeng timpang daratang. E pababa, nune patas. Ita namang metung, mete ya pu ing asawa na. 50 ya mu, nindeng anak na, pag-aral na la pa. Masakit ya pa ing metung. O, nyang tang meging ya pung biyuda, dati keng yang bale, ot megumpisa ya pung magnegosyu. Megkalutu ya, mebiyuda ya, kailangan ya magdepende keng sarili na. Memuklat yang catering. At itang catering na, susuportahan no reng anak na. At ing kayang negosyu, meragul ya. At siniportahan ing pamilya na, at marakal a mag-obrang waiter, ampong cook. Nangga ngeni, meragul ya. Ita palang pangamate ning asawa na, balamu, piyari na ngan ali, atin pa palang potensyal. I Mateo, meyaus ya. Balamu angga ya ketang makalukluk manyingil bues? Ali, miyaus ya, atin ya pang potensyal. Itang kayang pamaging disipulu, pamaging apostoles, ampong metung a ebanghelista, a writer. Siguro, nung menatili ya mung manyingil buis i Mateo, e tamu magkilala. He just remained as a tax collector. Maybe we do not know him. But what Jesus discovered in him, agyang lalawen deng mababa, deng kapara na, ikit tamung lagpus keng asahan tamu. There's the possibility of potentials in us. There's more about us than what we see and what we have today. The better side awaits to be realized. Like Matthew, he was more of being a tax collector. He humbly accepted, tinggap na, sinulat na keng ebanghelyu, the sinner and the sick person who needed a physician. Aka aku ing kailangan keng manulu, Jesus, uling aku metung kung makasalanan at masakit king kalakung kaladua. And yet he showed the better side of him. He manifested his hidden gifts. Makasalikut itang kayang regalung binye ning Dios keya at linto ya bilang disipulu, bilang apostol, at bilang tapang tagasulat ning kekatang ebanghelyu na kekatamung puproklama ngening aldo iti. Sana pu itamu man, adiskubri ta pu ing mayap kekatamu. Atyu pa. At kareng anak kareni, kareng akit tamu, agyang akakit yu lang makanyan, atin sabian ta karela, atin ko pang mas mayap a paintungulan. Kalupa nang Jesus, may we believe in the potential in each one of us. May God bless us all. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen.